Mia nomo estas Ladislau Afonso. Mi loĝas en la urbo Divinolândia. La Stranga Butiko. Amo ĉiama. Nia amo estis dolĉvelura kiel suka karno de persiko, dum ni june nestis en matura kampo de tritiko. Kun zefir babila de l' vespero, veti mi karesis viajn harojn, dum speguli portis la rivero viajn 20 jarojn. Sed la tempo per ĵaluza dento ĉarmojn ŝiris post rikoltsomera, de l' virin' plej forta argumento estas efemera. Nun vi timi, sorton antaŭsenti, min observas kaj demandas stele: Ĉu dum vintro ankaŭ vi konsenti amos min fidele? Certe jes, ni restos geamatoj, ĉar vi tiel senkompare fritas kolbasetan farĉon en tomatoj, ke mi ne hezitas. Mia nomo estas Heloísa Helena Portugal Rizzo Tomás. Mi loĝas en Barretos, São Paulo. La libro La Stranga Butiko. Konsentite. Bone, vi volas dorloti min, kvazaŭ mi estus ankoraŭ infano, eta infano sur via sino, kiun vi tenus je la mano. Bone, dolulo, kaj vartu min, ĝoje pro mia balbuta babilo kaj, antaŭ ĉio, savgardu min de malagrabla morbilo. Estu kompleta la komedio. Kiel pupeton vi povas min ŝminki, sed mi petegas pro la bona Dio, donu nun alkohol por drinki. Mia nomo estas Angela Rizzo. Mi loĝas en Barretos. La Stranga Butiko, Optimismo. Ĉar pluvetis dum la tago kaj defalis florpeto, aŭ ĉar dronis muŝo en lago, kaj ektimis najtingalo tra senkora universo, larme vibras via verso. Se mi devus kun poetoj pale plori sen esper' pri la etaj mizeretoj ĉiutagaj sur la ter', nu, mi estus krokodilo ie ajn ĉe la granda Nilo. Sed mi estas hominfano, kvankam stranga specimen. Tial mi kun bona sano vivas kvazaŭ en Eden. Kontraŭ pluvo sub ombrelo, kontraŭ zorgoj ĉe barelo. Mia nomo estas Regina, mi loĝas en Petrópolis, Brazilo. La Stranga Butiko. La pastro de mia vilaĝo. La pastro de mia vilaĝo komprenas, ke lumas pli hele ol pala kandelo sur vojoj de l' vivo afabla botelo, kaj tial li ofte ĉe glaso vin tenas. Dum brava provtrinko en ombro de l' kelo, de gasto cedema konfeson li prenas, li patro admonas, pardonas kaj benas la brandoprodukton de la mirabelo. La pastro de mia vilaĝo praktikas la leĝon de Kristo kaj saĝe predikas, ke pufaj promesoj ne ŝtopas malplenon. Kaj pli ol kantikoj la fakto edifas, ke eĉ herezulo ĉe li ne soifas, sed trovas ĉe la pastro ĉiam specimenon. Mia nomo estas Ieda. Mi loĝas en nordorienta Brazilo, Salvador, Bahio. La stranga butiko, printempa varianto, salte, dance, hop kaj hop. Jen alvenas en galop, radioside sur skarabo, la printempo ĉarma knabo. Junaj herboj, florburĝonoj jam borderas lian vojon, kaj ĉielaj violonoj ĵote dumas novan ĝojon. Tiel do, alproksimume, poezio ekspluatas la printempon interdume. Pli praktike mi konstatas, ke venteto petolulo helpas miajn preokupojn, li ĉe ĉiu stratangulo blovas sub knabinaj jupoj. Jen printempa sezona ĝuo. Mi admiras la naturon, se ĝi super la genuo ĝi malkovras belan kruron. Mi nomiĝas Wesley, mi loĝas en Natalo, en norda Rio-Grando. Mi legos La stranga butikon, bona konsilo. La vino brilu en pokalo aŭ en malkara glas', senŝanĝe tekstas la moralo, en vino veritas. La beltrezoroj de la rivero ripozas en profund', kaj same la eterna vero sin kaŝas sur la fund'. Do trinku ĉiam, se vi povas, ĝis fundo de la tut', ĉar eblas, ke la versen trovas nur en la lasta gut'. Mia nomo estas Elizabeth, mi loĝas en Campos do Jordão, São Paulo. La stranga butiko, tre respekti. Se ie ajn en la ĝardeno de l' vivo estas suna loko, memkompreneble vi sen peno okupas ĝin de praepoko. Jam via patro, via avo, beate tie ci kvietis, dum bona fil' de bona sklavo modeste en angul' vegetis. Mi ne riproĉas, akvokapo, ke vi mezuzas tro da loko, sed ke tro blue post agapo al ni vi ruktas kun provoko, ke kiel verbo en aktivo vi fundi konas nur obsedi, ke vi nenion dum la vivo persone faris krom heredi. Kaj nun, laŭ la evangelio, mi tre respekte, sen minacoj, salutas vin, ho familio de l' kukurbaĉoj.